Adi, Sasa Arabia. Terima kasih. Oke. Sekedar informasi dari yang punya kali, kita break sejenak dulu di season yang pertama ini, dan request-request nanti bisa kami lanjut kembali ya di season yang kedua. Terima kasih. Dalam jok biara. Tangkap, bisa tinggal ada. Ruanan. Oke. Ini dulu udah. Ini tahu. Itu, ini langan. Itu langan. Mati, mati. Mati kan, bola kan tuh kan lampaq. Jauh motor lu. Tahu, motor lu. Odi. Wah, telepon apa? Telepon apa? Bisa dua lagu, dua lagu. Telepon Adi. Hah? Mau kamu ngerasna? Tulis. Jalan dia nah. Dengar kan? Lebih. Ndak boleh, Nak, ndak boleh. Ndak boleh, aduh, Nak, ya Allah. Ya, beak. Ini anak murid kurang ajar nih. Joget, tenun. Yo, yo, angke kena aku beak belong, no. Joget lagi. Ambil ulu. Ndak. Ayo, itu mau Lukman nih. Hah? Datang, Man. Anak training. Darah, darah. Hah? Darah. Ini sambil ngamuk dia ni. Ini saya ngirim di grup. Ni ya, Mak. Ada dua anu, kira Pak Guru ni ada. Oke. Lecet. Manggas, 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 ni manggas, eh? Sorry, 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 sorry. Kamu kan bareng manggil aja maksudnya. Merdeka. Hormat, malik, hormat. Hah? Hormat, hormat. Yo. Ya, bro. Nanti tahu. Orang boleh. Kebeli-beli anak SMP ni ya. Masa kalau pramuka kok, ini kami hadir ya. Lalu kemah teh. Jangan, jangan. Jangan. Apa yang terjadi? Oh, tak serlok. Permisi dulu. Ada, terlalu. Kena, kena, kena. Iya. Angin. Nasi, Mas.